Nice, cha. Ok, va. Va, nos tin nos entrevista tambe ainda, nos tin tambe SVB hunto cu nos in studio. Maar Yes. kijk, maar kijk, hij contesta. No, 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 esei Ainda no, mas ainda laat, no, mas ainda laat, no. mas laat nos ta duna Nos tin contesta. Geraldine hunto cu nos. Cu te Geraldine. Bon dia. Bon dia. Dia. Ah, ok, Kiko, abo, si abo ta un di e tres personanan, Kiko lo, Kiko Kiko bo ta desea bo pareha hasi mas ku bo? Tempo. Tempo. Duna bo tempo? Tempo. Tempo. Pasa mas tempo. Bo sa tur hende ta asina druk, no? Aha. E no ta bai pa bo pareha so ta gewoon bo por biaha. Bo mes ta druk, no ta por so Ja. nan no ta duna bo e tempo, sino tin ora bo mes ta druk, bo mes Bo mes no por duna e tempo. Juist, bo tin ku own, bo tin ku saka e tempo ei pa ta algo wederzijds, no? Yes. Osea, Quality bon, manera, time. manera im- Indro bisa un foot massage toca e malo sí, no? Pero Claro. ta Ta budi, ayuda, ta ta ayuda. budi toch? Un foot massage of Alexa bisa foot massage? No, no, a mi no, Ah, Indro. Yo mira Gerald, Indro no? of Ah, Gerald? Gerald, Gerald, ah, ok. Gerald, dá uma foot massage? Porque é foot massage? Sí. Ah, No, bom. ma bisa un bon massage lo ta bon, sí. Sí. Nan lo ke mas massage. Nan lo ke mas massage. Bai Gerald. Bon dia, kon ta bai? Sí, Kon bai? Gerald, Gerald ta aki. Feliz dia, feliz dia. Sí. Um, konta nos di SB, konta nos di eh, eh, boet administrativo, kiko esaki ta, tin hende ta puntra Sei na ta algo mes, nobo, eh. eh, boet? No, No, semper no. dat ei, pero no No. ta comprende. Awor ken tin kuminsá kontrolá. Awor bai mas diep den dje. Bon, e ta un lei ku a pasa na 2016. Ok. El a wòrdu um, aktivá na 2017. Ah, for di 2017 nos a anunsiá kaba ku tur persona of tur doño di un doño di trabou ku no tin su empleadonan inskribí por ta kometiendo un infrakshon kontra di SVB. Anto e ora ei por ser ta un lei. Anto e momento ku bo bai kontra di un lei bo ta kometé un infrakshon anto bo por wòrdu geboet pasobra tin konsekuensia mará na dje. Anto e konsekuensia aki por ta un boet. Anto e boet aki no ta pa e empresa, pasobra hopi hende ta bisa no mi mi ta haña un boet, mi mi negoshi ta haña un boet. No, pa kada persona ku bo no tin inskribí bo por bo por haña un boet. Depende e situashon, e kondishon, pa kabes, pa kada persona, pa kada trahadó. Anto tin un berekening, anto e boetnan aki tin ora ta suma, anto bo tin diferente kondishonnan tambe pakiko bo ta haña un boet. Bo por haña un boet pasobra ku bo bo no a ski bo no a bo a skibi un persona ta inkompleto, e informashon ta inkompleto. Bo ta sa di dje, bo haña un warning, bo no drechele, kesenan, dus Oh. bo ta in- e ta yena incompleto. Bo por tin informacion tambe ku um, ba, ba, ba cambia di doño di trabou, bo no a bai bek. I bo por tin tambe parti ku bo no a inscribi nunca. Ok. Dus tin casonan ku bo tin empresanan ku um, Mi ta hari sonido di nada. Gerald, no? Gerald, sí. Gerald, para keto. Todo serio ku kita. E ta mi hari. Eh, tin empresanan ku e empresa no ta inscribí i e trahadornan tampoko ta inscribí. Ok, wow. Dus e ora e ta but riba but. I Wow. bo ta haña semper bo por entrega un un obheshon. E doño di trabou tin tres siman pa entrega un obheshon, pasobra tin ora di bèrdat e e kosnan nos ta wak kada kaso individual. Pero tin algo cu foi aña 2019 nos a introduci na SVB cu nos a elimina e papel ros. Dus e doño trabou tin ta inscribi su negoshi cerca nos via nos portal Mi SVB. Dus e ta e Mi SVB ta pa e doño trabou mes maneha. E mes ta skirbi su trahadónan, e mes por saka nan, e ta pone kuantu nan ta gana, kuantu dia nan ta traha pa pa siman, tur esei. Tur e informashon bo mes ta maneh'é. Dus e ta hopi mas fásil awor pa e doño trabou, kende no debe yama nos, wara na liña, manda mail, ki no nan no a hasié, mi tin ku wak riba nan. Dus awor ki dor ku e doño trabou mes por maneh'é, e ta bira ménos, mas fásil p'e, mas mas fásil pa nos kontrolá i mas fásil ku si bo ta kumpli pa pa bo evitá di haña but. Pero semper tin hende ku ta bai side tracks, pasobra ta bisa no, pero tur hende mi tin ku e ta traha tur djasabra so. Dus e no ta traha manera e otro hende, e otro den restaurant di siman, ora mi tin hendenan liber e ta traha. E ta traha. Bo ta duna, e ta traha, e ta yega bo trabou, na bo na bo negoshi e ta e ta traha, e ta duna servisio, bo ta pag'é, bo ta bereken su salario, bo ta kita AOV i AOW i tur e otro konan i bo ta paga su seguro. Anto e ta importante pa bo tine. I si un persona tin dos trabou, tambe e persona mester wòrdu sigurá na tur dos trabou. Ya. E ta un e ta un benefisio sosial pa e trahadó, pero e ta un seguro tambe bo ta bisa p'el, pero tambe un benefisio pa e doño trabou. Paso hopi biaha vooral nos ta wak hopi den hòreka, hende ta kai, ta kòrta pia, nan ta kiko, nan ta kuantu ke kone. Por ta bo ta. Bo ta segurá parti mainta, bo ta traha por ta part-time na un oficina of un contratista mainta, anochi bo ta traha na restaurant. Bo a kai un kaminda for dje e contratista, bo a kai for di un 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 trapi of un Wak bo no tin seguro, bo tin, i nan bo ta perde dòbel, pasobra bo no tin e seguro di malesa pa bo kor bo salario i dor ku ta aksidente por ta bo ta bai tin mas tempu òf bo tin otro kondishonnan bo no tin seguro aksidente tampoko. Dus e ta un situashon kaminda ku nos ta bisa ban kumpli ku lei. Ban kumpli ku lei, evitá pa bo haña but. Nos ta purba di duna hendenan ban bisa ku kai atrasá, nos ta wak kada situashon, kada diferente. Pero awoki nos ta bin kontrol bèk. Dus despues di covid nos no a nos no a kontrolá, pero esei no ke men ku e lei no ta vigente. E lei ta vigente i e lei ta bai wòrdu kontrolá vanaf 2020 te awo. Dus bo tin ku inskribí bo tambe si bo tin ku inskribí bo hendenan. Pasobra ku si bo ta lat mes lo haña bo por ta bo ta haña un but, pero nan lo tene kuenta ku of nos lo tene kuenta ku kon e bereken ta bai, kon e sistema di pago ta bai, si bo por pag'el, en kuanto paga bo pag'el, tur eseinan. Pero importante ta ku bo ke evitá di haña but i nos ke evitá pa tin komplikashon ku nos trahadónan òf e trahadónan na pia di trabou. Tin un pregunta akinan. E pregunta ta, Kon ami komo trahadó por kontrolá ku mi hefe ta inskribiendo i ta pagando mi seguro? Kon si e ta pagando, bo no sa. Bo tin ne si bo tin e prueba riba bo loonstrook, no? Dus si bo a bisa si bo ta wak bo ta haña bo loonstrook i nan bo sa si el a trek e af. Por cierto, e seguronan ta e responsabilidad di e doño trabou, loke abo ta contribui cune ta e AOV y e AOW, e leynan di pensioen. Loke bo ta haci bo ta puntra bo doño trabou, semper bo por puntr'el y e por confirma bo esey, pasobra e por drenta den e sistema mustra bo mesora. Y si bo no ta inscribi, si e bisa, si bo no ta inscribi bo tin cu ora pidiel pa e haci, haci bo fabor pa inscribi bo Pasobra bo ke wòrdu sigurá. Si e no hasiel, semper bo por manda nos un email tambe. Ya. Nos ta purba woki pa tur doño trabou ta kumpli, si, pa nan mes tin e responsabilidat pa inskribí nan hendenan. I i ku nos no debe kontestá e miles di trahadónan ku tin na Aruba si nan ta inskribí òf no, pasobra esei ta bira un un gekkenhuis. Pero tin situashonnan manera ku hendenan ku ta traha manera na kas, no, bo tin bo tin un persona ku tin un vergunning E ta un den servicio di cas, e ta den e ta un live-in. Sí. Un live-in, hopi biaha, hende ta bin live-in, nan ta traha live-in, kesena. Despues di un tijdje, e doño di cas ta bisa boso kiko, muchanan a bira grandi aki koni, pero nan ta costuma cu persona, bo bo por tuma par di trabou, bo por tuma un trabou of si bo ke traha tardi, Sí. bai na un restaurant of yuda un bende un cosa tardi, den un tienda ke koni. E persona ei no tin mag eigenlijk. Anto ki ta pasa awor ki nos ta haña par di kaso kaminda hende bisa si, pero ami ke a wòrdu inskribí pasobra ku mi trabou ku mi ta hasi despues atardi entre seis ku nuebe ta di parti kuminda bijvoorbeeld. E ta riba kaya, e ta kore un peliger, dus e ke wòrdu sigurá. Anto e splika nan no, bo e tipo di vergunning ku bo tin no ta permití bo pa hasi un otro trabou. Anto e ora ei bo tin ku bai over na un permiso liber, kaminda ku bo mes ta bai paga bo vergunning, bo por keda traha pa e hendenan ei, pa e famia ku bo ta traha. Anto e ora si bo por tuma un otro trabou, pasobra bo tin un permiso liber, dor bo por hasi mas kos. Dus e ta hopi importante pa e e trahadó tambe sa kiko ta su derecho i su debernan, no? Kon e ta tambe ta keda den margen di lei pa e no inkumplí ku su mes, pasobra si algu pasa riba kaya e ta un komplikashon, pero e ora ei e por yega por ta na akuerdo ku su Cu su doño trabou tambe ora ei. Si tin un compania, bo tin un NV, VBA, pero tin hende cu ta kere cu no, ami tin un eenmanszaak, mi tin cu registra. Bo tin cu registra bo trahadornan toch tambe? Si bo tin, si bo tin un eenmanszaak op e biaha bo no tin trahador. No, si bo tin un eenmanszaak ta abo cu bo famia ta traha. Na e momento cu bo tin cu e eenmanszaak ei cambia di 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 posicion cu e ta bisa oke, no mi tin trahador, bo tin cu schrijf nan in. Den momento ku bo tuma trahadó en dienst, loke hopi biaha ta pasa nos ta wak ta ku den un eenmanszaak e hendenan ta traha ku famia, no? Ese famia esei nan ke anto eri nan mes ta nan mes ta duna e servisio i e ora ei nan tin otro posishon ku nan mes tin ku sigurá nan mes, ya. Pasobra ora bo ta bo mes bo mes ta karga e responsabilidat ei pa bo sigurá bo mes. Pero den momento ku bo ta tuma un hende en dienst ku bo ta bai duna un hende un opdracht pa kumpli ku un trabou pa bo, bo tin ku inskribí. Bo tin ku inskribí. E persona ku hasi pregunta ora di di si e ta sigur ku su hefe trabou ta kema Inscribié? Inscribié. El a bisa ku e ta hasi pregunta aki pasobra e sa ku tin ku ta kobra pero nan no ta inscribí tòg e trahadó. Anto e ora pa bo ta sigur di esaki ku nan ta kita tur e Loke mester paga tur seguronan, pero no ta pagando toch na SB ni nada. Juist, esei semper bo por dien in un klacht, pero a bisa si ta un situacion di labor, e no ta kai bij nos. Pasobra nos ta un seguro, ya, nos ta un banco di seguro. Dus, mi a bisa si nan ta si nan ta repara cualkier cos, semper bo tin beloonstrook, bo por bai na Directie Arbeid, na Directie Arbeid tin tur e e e leynan caminda cu ta compromete e e doño trabou pa cumpli cune y semper bo por dine un klacht cerca nan tambe. Tin tin casonan mane siman pasa nos ta haña un caso di un persona ta bisa no peso mi ta mi ta inscribi pero awoki mi ta malo anto mi doño trabou ta bisa mi no segun nan huisregelsnan Mi ta prome tres dianan e no ta paga, anto despues op de vierde dag, meskos e ku ta e dia ku SVB ta kuminsá paga, e tambe ta kuminsá paga. Anto esei no ta asina, paso e prome tres dia, si, bo mes sa huisregels, no? Pero huisregels mester bai hunto ku e lei. Mester keda binnen dentro di di e kuadro di lei. Dus bo por tin huisregels pa hopi kos, pero bo no por tin huisregels ku ta stand above Above di ley. Di ley. Ja, entonces esei ta konan ku bo sa hopi biahe hende no sa. Meskos ora ku bo ta bai ku zwangerschapsverlof tambe, e persona ku ta bai duna lus, si, e tin derecho riba 100% di su salario i e doño trabou ta haña e 100% p'e. Dus tambe tin e parti ku bisa no, pero 80% SVB ta paga ora bo tin malo, bo ta un siman despues na kas. No, ta 80% SVB ta paga. Si, ta bèrdat. For di vierde dag nos ta paga e doño trabou 80%, pero e doño trabou su compromiso cu su cu su trahador ta di 100%, dus e doño trabou mester pone e 20% riba dje. Y anto esey ta cuando cu biaha ta ta bay fout pasobra cu nos tin nos website pero nos nos no tin un leescultuur, dus bo mesa nos hende no ta gusta no ta gusta lesa ke kone pero tur e detayenan aki ta bay riba nos website y semper nos tin nos Nos sistema di di yuda, purba yuda e trahadó, dus pa manda un mail na info at sbaruba dot org, anto e ora ei semper bo por manda pidi informashon, nos ta guia bo unda bo mester ta, of nos ta konektá bo ku e departamento òf ku e profeshonalnan ku por yuda bo tambe. Sigur ku si. Bon, mi sa si kier agregá algu mas tambe na e entrevista aki. Pasobra nos no sa papia di tantu, mi sa nos por sigui papia bai te mañana mes. Tin hopi kos, tin hopi kos. No, pero mi biniendo bek riba e parti di boete administrativo, danki pa e espacio, Alex, i Indro, i Shara. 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 I Gerald. I Gerald, Jen Jen. Sí. Ami ta, pa mi e ta Jen Jen, e ta keda Jen Jen Jen. Jen. Sí, nos conoce como Jen Jen. E ta ra, e ta rabia ku mi ku mi ta bisa Jen Jen. Ai, ai, ai. Pero masha danki pa e espacio, guys. No, un biaha mas mi kier a tog enfatisá pa nos hendenan kòrda inskribí bo hendenan. Si ta dos ora pa siman nan ta traha, si ta den weekend so nan ta traha, si ta stazjèr nan ta, si nan ta bin hasi un trabou di tres luna, bo ta bin ku hende pa e bin traha un trabou di tres luna, un luna, un evento, inskribí nan pasobra nos a kuminsá, nos ta kuminsá ku nos kontrolnan. Otro siman nos hendenan ta bay cuminsa subi caya, ta bay tin control y nos mes no ta e intencion pa bay cobra tur hende boete. E intencion ta pa nos tin nos trahadornan segura y pa nos ta pa nos ta bibando y cumpliendo cu e leynan cu ta yuda nos pa nos tin un seguridad social. Alright. Dank je Bon weer, mas. weekend. Igualmente. Dank je Dank pa je, todo mundo. Sheldon. Bye. Feliz dia. Bye bye.